Aro nugu mangkhana GB hospital abo medicine ward ni thik tolao oro wanjui khoroksa thikya buma thikena sambhabato boni bwsajuk belai khe kabui tongkha tei boni poribar rok o mangkha thino Maruti van o dawi nogor dalangna naikha o thimano rwgui boni poribar ni borok kapkha nukhana boni obo bwsajuk khaikaba boni sabongkha ang saimia ang tini GBO phaipro abo ani gandaro mangpili nukha norok nugui mangkhana wanjui bosongni kapmani bumathi dead body hingka o Maruti van o dai paikha nugui mangkhana borok rok o sungsar eba o hano yakri thangmani ulo je thangnai do thangui paikha tei boni tongruknai boni atiyo boni poribar boni bwsai je family o je sinijak tongruknai borokni belai dukhu tongthokpro dukhopro joto pruo thimani yagulo oboni slaitei bo dukhu nukhna nugui mangkhana boni bwsa dongkha butu dongkha aro kaimaliya bono oino gari dalangma thangkha nukhna abo dalangjak Maruti.